until November, you got us venting. Auntie, you're doing too much. You are doing too much now. We don't know what to say to you anymore. It's too much. Auntie, please slow down, I beg. Slow down, November. I beg you, please. Let us breathe. Okay? Please, sissy. Please, Auntie, nah, please. Like, I wanted to do a review because izinto are looking good on the show. But in sad, I'm getting ready. Ndikhangela imayikhi yam wathi umamgo khawulezani iza nomamela nanti and the rev zimbi iindaba sithi ke thina hayi mamgo kwenzeka ntoni uthi bantu according to the Sunday World zimbi iindaba allegedly according to what is written there in the paper kune-allegations ze-GBV kuthiwa uNandi according to the newspaper article ke mabedenana ne uNandi ubeka isandla kumRev. Nanku ke umRev simbone nemehlo elibomvu apha kwaphayana kulaa article une-bite marks and ifemeli kaMrev icela uncedo for le ndaba yoba ebekwa isandla ngunkosikazi wakhe. I-worse ke mntakabawo bendivuya kanjani after uSunday because izinto are looking up. uNandi uthi mabedenana let bygones be bygones. I'm going to be standing and being there for mama. You understand? Because umRev is going through some health issues or health scares and stuff, you know. They are going, okanye umRev is going through sickness and health, yaqon. Sickness and uNandi is stepping up as unkosikazi to be there and give him the support that he needs. But ke ngoku ndithe ndisavuyela loo nto kwagalelwa amanzi yile article yoba uNandi ubeka umRev izandla ke ngoku. According to the cameras, things are looking better. But ke ngoku in the real life, things are not looking good. Andiyazi ngoba kaloku nithathe impilo yenu nayizisa apha kuthi. Ngoku sifuna uqonda, is it true? Is it false? Ngoba naphaa kulaa mhlaba TikTok sibone ingathi ni-happy. Iznipets, yaqonda zazi izinto eziqhubeka ngapha kweminyango. Like really now they looked happy, wholesome, ntoni zonke ezaa zinto zinice. But hayi sana ndiye ndahlabeka ke ngoku ndaphoxakala to read le article ndibone ii-pictures ezi. What's going on? What's going on kwiNandi nomRev? Kaloku anikwazi uthula niyeka abantu bathethe ii-articles zibhalwe. Iza nolungisani mabedenana nitsho uba kuqhubeka ntoni, misunderstanding ntoni, whatever. But I hope against all hope uba ayonyani ke le. I really do. Andiyazi uba ndizothi imehlo inoba mhlawumbi litheni. Heyi hayi sana. Mna ndicinga uba inoba nikwindawo engcono ntoni. Hayi Queen Nandi, andahlabeka sisi. Kanti laa nto mna ndicinga fanuba i-scripted yinyani. Ngoba kaloku le article ithi into ii-social worker bezikhe zazama uyonceda. But wena Queen Nandi, according to i-article ke mabedenana, allegedly, wena ubekele i-social worker amanzi and then wabe uphethe ibhozo. Babaleka baqonda uba you only live once. Asoze badlale ngeempilo zabo, babaleka. Abazama nozama unceda because fire in the mountain, run. Hayi Queen Nandi. Mabedenana, if ke ngoku nikwi-fire and the flame apho nifikelela into yobana manibekane izandla ntoni or ingekafiki niyofika because sana it's too late for mama ngoku xa sekubekwa izandla. You understand? It's too far gone. Mna bendicinga uba why kusoloko kushawutisana hawu, uyaqonda kukhonkothanwa.
mabenani i-separation idingeka then apho nibona into yobana siya kwi-therapy ni-apart, yabona. If i-therapy ayinisebenzeli ezinye nezinye izigaba, heyi andazi mabenani, I'm not one to say what to do but anikwazi uhlalelana endaweni eyi-one if kubekwana izandla. Niya-understand? Anikwazi, kupotyakala too much. And ke ngoku niyayazi mabenani uba into iyakwazi ukwenzeka athi omnye sabeka omnye izandla. Heyi andifuni noyithetha, hayi andifuni noyithetha but babenana it's urgent into yobana nisike i-help ni-apart because if manyhani for the real nyhani le nto ithethwayo, hayi andiyazi. Khanihileni apart mabenani, nikhowupherente, yabona, just for also na for abantwana if yinyani le nto ithethwayo. It's just that ke asikakavi from umRev himself esithi it's real, it's the truth, yabona. Thina sibona i-happy family ke kooTikTok. And I thought things were getting better according to kudala ke yashutwa i-show, so asikwazi urelaya on i-show but this is not good. This is not good mabenani. I do hope that i-production inincede nifumane like therapy. But ke ngoku nigqibile ushuta ngoku aniseyomema e-production ngoku. But ke ifemeli kaRev icela uncedo all in all. Andiyazi uba uzolufumana phi uncedo because mhlawumbi badinga itherapy if boyise nefemeli for izinto zezi-sit down neentontoni. But mhlawumbi bakhe babe apart, though it's not fair. Though it's not fair for uNandi uba abe yi-primary caregiver yabantwana abayi-7. I don't know uba bazokwenza kanjani, I don't know mabenani. But hayi andiyazi, khanikhangeleni uncedo mabenani, nilamkele uncedo. Not mhlawumbi for isake yomtshato, just for nina individually and as parents so that nenze le nto ye-parenting better. Heyi if yinyani then nibavise kabuhlungu abantwana. But it's not too late ke mabenana to right your wrongs noba yintoni na eqhubekayo phakathi kwenu. Because mna bendiredi uba yho yazi ngoku akuphela le show kusentshiwa ezikrinini zethu sizawubona i-chapter entsha and entle ngani nobabini. But le hayi shem bendingakhange ndiyilindele, andifuni nophosisa. Andifuni nophosisa into yobana nibekana izandla and andifuni into yobana like nihlale phezu kwento ezophinda iphinde ibuye inijikele. Kubekho othi kuni akwabe I sought for uncedo kwa-Eli or whatever, but you also just for the sake of abantwana and for nina, you understand? For nina as well. Yho hayi sana ndiye ndaphoxeka shem, ndiye ndaphoxeka because I was just siyazithanda ii-Cinderella stories, siyabathanda oo-happily ever after. You understand? We do like that. Yho hayi shem, andifuni ukuphosisa because uba ifemeli enkulu, ifemeli entle. They are a beautiful family. So izinto ezinje, ii-reports ezinje, ii-allegations ezinje, hayi azihlali kamandi. Khanikhangeleni mabenani uncedo apho lufumaneka khona, nikhawuleze. Apho nizawukwazi uthetha ngee-issues kwi-safe space ntonton. Mhlawumbi niphinde umntu aye ngapha omnye nomnye aye ngapha because ayikho safety kaloku into yoba nihlale nobabini kubekho oyi-one obeka isandla komnye. Ayikho safety tu, ayikho rayithi na for abantwana, ayikho rayithi na for nina. So I hope into yoba nilufumane uncedo eniludingayo. I hope, hayi andiyazi, I hope it's not true but andazi mabenani ninobabini aniyaziyo uba inyaniso ngeyiphi na. All the best. Until next time, toodles.